sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Ruáingga baf báiyain? Gom asó bóli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja onorár muntu ekkán hóbor loiyóre házir óiyom, zibá uggúa niki Global Justice Center or torfóttun question and answer diyé dé, inor babote hás gorí ICJ r babote, ICJ r process ókkol. Becá diya añárar Ruáingga báiyainde ICJ court or mamolar babote becá beci zanibólla kucíc goré. Foóila sátot mare ICJ court ot mare Ruáinggar mamola soledde híanor hálot ki, yíanor babote hoiyúm. Dusára nombor ot mare Bormar hélaf genocide or case kiyólla diya foredde, kiyólla zoruri de, inor babote. Tesára nombor ot mare anatín gorónor baade ICJ court or mamola mare honókkada muckilat tákibo né. Sair nombor ot mare ICJ court ot mare military torfóttun boyan ókkol dibói de inor babote. Fañs nombor ot mare hás goríyore tarár torfóttun preliminary objection hondilla gorí goríbo de, ar Ruáinggar mamola hotodin ot mare fáisala óibo inor babote, hotodin deri lagibo inor babote. Só nombor ot mare ziín niki preliminary objection ot mare Bormaye ki ki abas ókkol tuillé dé inor babote. Háñt nombor ot Gembiyaye Bormar hélaf ICJ court ot mare kiyólla bisar diyé dé inor babote. Añctho nombor ot mare provisional measure order diyé dé inot mare Ruáingga ókkolore hefazot goríbolla dá ICJ court ottún hoddúr power asé inor babote. No nombor ot mare Gembiyaye ki ki demand ókkol ICJ court ottún goijjé inor babote. 10 nombor ot mare ICJ court ottún Ruáinggar uzu fáisala goródde óite gile Ruáingga ókkole ki ki faibo inor babote. 11 nombor ot mare duniya thíyar mare hás goríyore Bormar babote hondilla action ókkol loibar rasta mare asé inor babote hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátot ICJ court ot Ruáinggar mamolar hálot hoddúr iín saádde óite gile hás gorí cúrut lóti aiyí. November 2019 ot mare Gembiya ziyán niki dec asé yíanor torfóttun hás goríyore ICJ court ot mare OIC r modot loiyore ekkada Bormar military hélaf, edda Bormar hókumotor hélaf, zibá uggúa niki Convention on the Prevention and Punishment of Crime of Genocide buli hoiyore genocide or kanunore báinge de híanolla añárar torfóttun Bormare bisar dir ar sáza dibolla añára request gorir, héen hoiyore hás gorí state ekkánottún arekkánolla héndilla rukíbolla buliyóre bisar ókkol di fare de kanun híba loiyóre ICJ court ot mare bisar di. December 2019 ot mare court or torfóttun dunú decottún boyan ókkol fúinni. Ar Aung San Suu Kyi ye Bormar torfóttun hás goríyore usong gorí iínore beggín inkar goijjé. Ar provisional measure kessú court or torfóttun sobut loi fai fáisala goijjé. Arekbar 1 tarík February 2021 ot mare Bormar military ye Bormare anatín gorónor baade Aung San Suu Kyi re ziyólhánat mare foóñsai diyé. Foóñsai donor baade foóila sátot military torfóttun boyan dibo de híin 21 taríkot lóti 28 tarík February 2022 ot mare hás goríyore Bormar torfóttun, Gambiyar torfóttun boyan ókkol dibo. Bormar military hélaf, Bormar hókumotor hélaf hás goríyore genocide or case kiyólla gora foijjé de yíanottún saádde óite gile Gambiyar dá Bormar dormiyanor mazé ziyán niki ICJ kuthor mazé kes solér híyanot hás goríyoré crime ki ki óiye dé iín saá dé óile Ruáingga ókkolor uore zulúm goijjé dé crime híinoré saáiyoré hás gorí Bormar military ókkolor kélaf, Bormar hókumotor kélaf ar homabadi koum asé dé iínoré hás goríyoré bútore dé baáre ziín niki zulúm goijjé iínor babote hás gorí military torfóttun héndilla zulúm ókkol goijjé, Ruáingga ókkolor uore goijjé dé goijjé, oinno homabadi koum asé dé iínor uore yó bicí deri foijjonto Bormar military ye zulúm gorí aiyér. Ar Bormar military ókkole hás goríyoré endilla zulúmottún ódode honókka dá sáza nofonor zoriya 1962 maré ana tíng goijjé. Arekbar noiya modern zomanar February 1 tarík 2021 maré yó ana tíng goijjé dé kiyólla hoilé tarattún héndilla zulúm gorí adot ói giyé goi, honíkka taráre héndilla sáza dibar muúmikká no aiyé dé híyanolla lagatar zulúm gorát asé dé híinottún rukí dibolla bóliyoré genocideor kes yían beca bicí zoruri. Ar UN fact finding mission or torfóttun ziín niki héndilla sobut fottor ókkol loiyé dé héçe faiyé dé híinor maré recommendation diyé dé héçe senior general zibá asé íte military r uñsul tokka zimmadar dé yíanolla taré kes solaibólla, tar kélaf kes solaibólla, crime against humanity, war crime baade genocide crime ókkol tar kélaf solaibólla bóliyoré hás goríyoré dahái diyé. Ar zibá niki kop óiye ibár maré 1500 foijjonto hás gorí public ókkoloré, 100 foijjonto gura fuain, 1100 foijjonto hás gorí journalist ar public ókkol ziín niki military ulda asé, iínoré mari felaiyé. Yíanoré rukíbolla hás goríyoré Bormar kélaf genocide or kes yíanoré hámaká solon, ar Bormar hókumotor ekkán binding or maré international law mutabek rakónnan zoruri dé. Yíanolla genocide kes yían ICJ maré hámaká zitonnan zoruri bóli hoi hoiyé. Tesara lombor or maré February 1 tarikká ana tíng gorónor baade ICJ kes or maré honókka dá muckilat ókkol óit fare né bóli hoiyóre hás goríyoré sual ókkol dá beca diya Ruáinggaye goródde dahá zar. 2019 or maré hás gorí Bormar hókumote Aung San Suu Kyi re ICJ court olla appoint gorónor baade híbaye kes ókkol solaiyé, kintu military ye ana tíng gorí baade ibáre arrest gorónor baade sóuwa foijjonto member ana tíng goijjé dé military ye mokoror goijjé. Ar mokoror goijjé dé sóuwa member híinoré 24 tarík Jun 2021 or maré híin amottó elan goijjé, ar elan goijjé dé híinot zibá niki foreign minister hísabe military torfóttun Wana Mong Luing bóli hoi asé, íte chairman hísabe zimmadari ada goríbo. Ar international cooperation or torfóttun hás gorí Ko Ko Laing hoóde híte vice president, baade finance minister zibá asé Win Cheng, lieutenant general Yape hoóde híte member hísabe, ar zibá niki Cheney Chow Tidau asé, ibáyo member hísabe hás gorí, ar uggúa Cho Myo Thon baade King U Laing hoóde itará sózon loiyóre foreign delegation uggúa hás gorí military torfóttun mokoror goijjé. Baade April 2021 or maré member ziín niki asé, hítara hás gorí civilian military noóiyoré public e zitaiyé dé ziín niki NUG hókumot bóli hoiyóre asé, tarár torfóttuno ódode ekkán elannama niyalaiyé, tará hoódde añára kes yíanoré añára solai zaiyum, añára zimmadari yíanot adai goríyum. Ar ziín niki Ruáingga ókkolor uore genocide óiye bóli hoi Gambiaye elzam lagail híin ói sóiyi, híin añára kobul gorí. Ar Aung San Suu Kyi ye zedún niki objection goijjé, ziín niki ulda no, héndilla héndilla batfari goijjíl dé Aung San Suu Kyi ye, híin beggín añára wapes loir. Ar genocide goijjé dé ói bóli hoiyóre hás gorí NUG torfóttun hoiyé, ar Gambiaye zedún gale hoil híin sóiyi dé yían ehón toitta sabut ói giyé goi. Ar héndilla tará dormiyanor maré dumikká duwá hókumot ói giyé goi dé híyanor maré Bormar hókumot ehón duwá giyé goi, uggúa háwaror hókumot ar uggúa military hókumot. Military hókumotor zodi ICJ court-or mazé preliminary examination zibá objection zin asé, inore lizaito zadde óite gile military re kanuni hókumot mane de héndilla óibo né, en hoiyóre kessúye sual gore. Kintu noóibo. Kiyólla hoilé Borma loi ICJ loi taalukat de. Ar ICJ court hoó de yián Netherlands-or mazé. Netherlands-or ziín niki embassy asé, iín loiyóre ICJ court loi taalukat asé de. ICJ court-ottún Bormar loi taalukat gorá foré goilé ICJ-r ziín niki home country Netherlands asé, Netherlands-or ziín niki embassy asé, embassy hítara loiyóre communication goríyóre tarár torfóttun héndilla case ore solai zaibo de. Híanolla ziín niki Netherlands-or embassy asé, ítara NUG re no mane, military re mane de, híanolla military torfóttun represent goríbo. Ar ziín niki genocide case asé, yián fura decóre binding goríbo de, honó bana NUG military iín no. Fura Bormar mazé gura uggúa ói aibó de fua hítarore da ICJ court-or faisala ziín asé iín foribó, gura uggúa fua muúntu ói aibó de híbarore da genocide-or dabba foribó. Yiánolla buliyóre hás goríyóre endilla mamala alok alok ór. Ar NUG ye kucíc goródde hás goríyóre zibá niki Kyaw Moe Tun buli hoiyóre asé, ibáre government-or representative hísabe kobul gorí United government-e usong goríyóre mamala yián goittó saileyó, kintu híanor mazé honikké kobul nogoré. Ar zibá niki kanuni hókumot kobul gorá de nogorá yián de hottú aiyé hoódde óite gile, zibá niki United Nations General Assembly, UNGA asé, híba da baade Credential Committee UN-or asé de, ibár torfóttun zibá uggúa niki hókumot duniyar muúntu represent goríbo, ibáye zodi kobul goródde óite gile, kobul goijjé de party híbabe dec yíanoré represent goríbo de. Há, kanuni hókumot da wada no, yián loiyóre ICJ court-or case loi honókka da taalukat nái. Bormaye goille gorók goi, NUG ye goille gorók goi, kintu ódode case Bormar hélaf, maincór hélaf no ekzon. Bormar decór hélaf de yiánolla NUG re dile dók goi, military re dile dók goi, kintu Bormalla, Bormattún zimmadari adai gorá foribó. Yiánolla buliyóre ziín niki NUG asé ar tarár political problem ziín asé, iínor mazé honókka da muckilat no óibo. Ar ICJ court-or mazé osodi mamala ziín niki fúnibo baade, fúnonor baade, osodi sobut óiye, sobut ónor baade hotodin foijjonto mamala yián ahéri ar faisala hotodinot goríbo, yiánoré yó beca beci Rohingya ókkole zainto sar. 21 tarikottú 28 tarik February 2022-or mazé zibá uggúa niki Bormaye yó boyan dibo ICJ mazé, baade Gambiyaye yó boyan dibo, itará goijjé hoódde híin, uitará hoóbo de no gorí, endilla hoóar mazé uitará sobut dahaibo de híin, court-or torfóttu híinore examine goríyóre, hás goríyóre, sóiyi sobut niyalai óiye né no yiánoré faisala gorón, hían ekkada alok thaim aibó. Ar híinor mamala ziín asé, iínoré UN web TV asé de, yiántun hás goríyóre yáto court-or website asé de, ettún live sai faribó. Ar court-or torfóttun endilla ekkada case yiánoré 2 bosórot óibo, 1 bosórot óibo, héen goríyóre thaim mokoror goijjé de nái. Ar hotodinot fura foribó héndilla thaim mokoror goijjé de nái. Zendilla óibo goi, court-or torfóttun ekkada elamot daháiye de hondilla hoilé mamala yián joldittú joldi óde yiánoré hás goríyoré goródde yián dahá giyé. Kiyólla yar agor mamala ammár 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór enne enne giyé goi, ehón short time ammár goríbolla court-or judge ókkolor torfóttun kucíc goródde yiánoré hás goríyoré dahá zar. Kiyólla e sobut fottor ziín asé, iínor mozbutiyot saiyóre kabele kobul óde héndilla sobut dahái faredde híanolla zoldittú zoldi óibar héndilla rasta yó dahá zar. Ar ziín niki Bormaye hás goríyoré preliminary objection hondilla goijjé dé iínoré saá dóite gilé Bormaye hás gorí kanuni objection foijjonto pablikore goijjé dé héndilla nái. Kiyólla ziín niki 4 mac baade report diya foijjé kanuni híin pablikor muúntu no dahá, híinoré hone hone sai faijjé, Gembiyaye sai faijjé, kuçe sai faijjé. Híanolla bóliyoré ziín niki provisional measure híinoré sóiyi sáte Bormaye maner né no maner iínor report ókkol kuçore dá Gembiyare hás goríyoré diyé. Foila sátot Bormaye hondilla hondilla inkari ókkol goijjé dé hoódde óite gilé Bormaye hás gorí Gembiyaye ziín niki bisar ókkol diyé, iínor mazé becá bicí homiyot ókkol asé ar ar zonor bol saáiyoré goijjé dé. Maní tóilde bisar yián Gembiyaye diyé dé no, OIC ye diya faiyé dé. Borma hoóde yián organization or through case kúli no fare dé, case gorí no fare dé, zibá niki treaty asé, ibá mazé Bormaye sign no goré. Yiánolla bóliyoré honó uggwá organization e Bormar kélaf bisar di no faribó. Kintu Gembiyaye hoódde, añára zibá uggwá niki case file goijjí híba añárar Gembiya dece usong goríyoré goijjí dé. Honó OIC honó giya no. Kintu añárar case or mazé ziín niki state party ókkol asé, organization ókkol asé, ítararé modot goríbolla dorhás goijjí dé UN General Assembly r mazé. Yiánolla bóliyoré Netherlands or dá Canada r torfóttun hás goríyoré case yián or mazé support gorí dar, ar Maldives or torfóttun alok uggwá wokil ICC court or mazé diyé dé héndilla yó asé. Há, organization zibá niki OIC asé, ibár torfóttun ó ódde backing hísafe thiañ foicá loiyoré modot gorér, kintu ziín niki wokil ókkol asé, iín Gembiyar special wokil ókkol dé yiánoré hás goríyoré dahá. Yiánolla bóliyoré kuçe zibá niki Article 9 mutabek, article zibá niki pouma ku asé ICJ court or híba mutabek, kuçe zibá niki bisar faiyé, registrar ore register goijjé, híyan de cúde Gembiyaye officially Foreign Minister office ottún register goijjé de híyanolla case híyan kobul gora giyé. Te híyanor mazé yó ziín niki Borma asé, Borma híyanor mazé nakamiyab óiye. Dusára lomboror mazé zibá uggwá niki Article 8 asé, ibá mutabek, Gembiyaye híbare follow no goré, agottún Borma loiyóre contact goríyóre mamela yián hoddúr gorí fare de iínoré saá foittó, ar Borma loiyóre, case yián loiyóre ar Gembiya loi honó taaluk nái de héçe yó goijjé de yiánoré dahá zar. Kintu híyanor mazé Gembiyaye juab diyé de, zibá niki convention, genocide convention asé, ibár mazé Gembiyaye sign goijjé, ar zeddúr niki genocide or zulum ókkol asé, híin honó ekkán state or mazé ódde óite gile ar ekkán state e honó ekkán taaluk no táile yó genocide ore hefazot goríbolla ar bar no óibolla bóliyóre hítarar kélaf bisar solai fare de yiánoré kanun mutabek faiyé de yiánolla añára iín bisar didde bóli hoiyóre hás gorí public or torfóttun hoiyé, ar publicly Gembiyaye dorhás goijjé de ziín niki UN fact finding mission or mazé recommendation ókkol diyé, iínoré implement goríbolla duniyai thíyare dorhás goijjé de yiánoré hás gorí dahá giyé. Tesára lomboror mazé Bormaye zibá niki Article 8 asé, yáni pouma ciyai asé, ibá mutabek ziínottú niki honó uggwá convention or mazé honó ekkán party ye, honó uggwá organization or through héndilla UN or organ no óiyoré, hás goríyoré héndilla ekkán bisar de de híyanoré añára kobul no gorí héen hoiyóre zodi goijjé de híyanoré yó, kintu OIC no de de híyanolla, yíanottún ó ódde Gembiya fas óiye, ar Bormaye ziín niki preliminary objection goijjé, iínor mazé ekkán tó fas ói no fare. Háñt lomboror mazé Gembiyaye ziyán niki case Bormar kélaf goijjé, híyanor mazé hás gorí kiyólla goijjé de iínor babote saá de óite gile Gembiyaye officially duniyar muúntu boyan diyé de, zibá niki genocide convention asé, ibár mazé ICJ ye agottú lóti ekkán ejazot diyé de, ziyán niki honó uggwá state member e héndilla homabadi koumoré, koum uggúare hótom gorí félaibolla, jenosaid goríbolla kucíc gorédde óite gile híinoré rukónor mare hár ekkán state e action loibolla bisar di fare buli hoiyóre hoiyé de híanoré añára loi. Héndilla 2007or mare Bormar military ye héndilla Rohingya ókkolor gór ókkol furai di félaiye, fara ókkol borbad di félaiye, maiyafuaindóre rape goijjé, héndilla gura gura fuain oinot zalai di félaiye, héndilla 7 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecor mare aibolla mojbur ói giyé goi. Héndilla din niki furafuri report ókkol ar Bormar mare homabadi koum asé de ítararó diyo Bormar military ye lagatar zulum goijjé de híinor mare honókkada sáza no fonor zoriya héndilla lagatar zulum ókkol beca beci ódde híinoré full stop goríbolla buliyóre añárar torfóttun héndilla duniyar muntu bisar loiyóre aiccí de buli hoi Gambiyar torfóttun héndilla hoódde yíanoré yó hás gorí dahá za. Ar ziín niki provisional measure order Bormar hélaf diyé, hás gorí Rohingya ókkolóre hefazot goríbolla, ar keéngoríyoré ICJ court or order in power mare aibó. Ar hoddúr foijjonto Bormar hókumotottún mana foribó, iínoré saádde óite gile January 23 tarík 2020 mare hás goríyoré ICJ court or torfóttun zibá uggúa niki provisional measure sairgán diyé, híanor mare zedún niki Rohingya Arkanor bútore asé, híinoré genocide óde héndilla zulum ókkol ekkadaye gorí no faribó. Rohingya hoóde híin uggúa protected minority, Rohingya hoóde híin uggúa hefazot goijjá koum. Iínoré honikké genocide or zulum ókkol gorí no faribó, yáto átiyar dóijje de honó uggúa party, yáto military honikké gorí no faribó. Dusára lombor mare ziín niki tarár genocide óiye de sobut fottor asé, iínoré hefazot goitté óiye. Baade ziín niki Rohingya ókkol asé, hítarar uore óiye de zulum híin lagatar muúntu no goríbolla, ar híin order híinoré falon gorér né no gorér híin 4 mac baade héndilla report dibolla, ar baade 6 mac baade baade report dibolla, héndilla hoiyé de iínoré hás goríyoré Bormar hókumote zodi no gorédde óite gile, yiántun ekkada noiya torika aiyér. Bormar hókumote ziín niki provisional measure kanuni ar imandarir sáte héndilla Rohingya ókkolór protection no dedde óite gile, zibá uggúa niki UN or Pouma Lesetai Kakwe asé, yani 41, Article 41(2) zibá niki ICJ r kanun asé, ibár mare provisional measure zodi ze decólla order diyé hé dece sóiyi sáte no gorédde óite gile, gorónor mare nakamiyab ódde óite gile, híin mabala automatically UN Security Council or mare zagói, ar UN Security Council ottú híanor uore action luwa foré. Ar UN Security Council e mozbuti goríyoré binding híin processing gorí fare. Hás gorí mesalor toror uore, ziín niki fact finding mission or mare hás gorí 2018t zendilla niki mamalat ókkol diyé, híinoré mozbut goríyoré gorá foré. Hás gorí Bormaye mesalor toror uore saádde óite gile Bormaye Rohingya ókkolóre aza bon gorí félaiye. Baade lekáfora bon gorí félaiye. Baade ek zagattú ek zagat zaite bon gorí félaiye. Ar fuain cuain biyaite bon gorí félaiye. Ar Rohingya ókkolóre lagatar zulum gorér. Ar lekáfora goittó no der, dabai ocúd goittó no der, tarár zindigi cúndor gorí gorí no farer, iínoré Security Council e pressure diyoré Bormar hókumotoré goráibar héddur taakot, order uanoré manibar ekkada rasta dahá za. Híanolla buliyóre mabala yíanot joldittú joldi no dekí olla hoilé Security Council or mazé Cina ar Russia ye veto ana dóri táikke Bormare hefazot gorér, yíanolla buliyóre mabala yían deri ódde yíanoré yó dahá zar. Ar Gambia ye Bormar military hélaf ki case ókkol goijjé de yíanoré dahá dóite gile zibá niki Genocide Convention or mare hás goríyoré genocide intent buli hoiyóre hoiyé de. Genocide intent koumi, zati, rong ar dórmo iínoré saiyóre koum uggúare hótom gorí félaibolla, héndilla rastar uore gorí félaibolla kucíc gorédde iínoré rukíbolla buliyóre Bormar military hélaf hás goríyoré bisar diyé. Zibá niki 2018 mare UN Fact Finding Mission or torfóttun ziín niki report niyalaiyé híin mutabek hás goríyoré Gambia torfóttun 2019 mare mabala híin confine goijjé, baade ziín niki genocide intent buli hoiyóre hoiyé. Genocide or moksod loiyóre Rohingya ókkolóre zulum goijjé de. Yíanolla bóliyore Ruáingga ókkolore kanuni ekcon loibar ekkán rasta faiyé. Ar hás goríyore héçe bútore fuain cuain biyar mare ruki diyé, baade biya gorattún hítararore muckilat ókkol goijjé, ar lorasora bon goijjé, héndilla mamela ókkol híin óilde kuçor mare tarar torfóttun hás goríyore tuillé. Ar mamela iínor mare Ruáingga ókkolor uore hondilla modot ókkol óibo, osódi Gembiyaye kes yíanore zitedde óite gile Ruáingga ókkole hoddúr faida faibo. Ar Gembiyaye dorhás goijjé dé héçe, fáisala ók no ók, tarár torfóttun dorhás goijjé dé, zibá niki UN or article kanun 94 asé, ibá mutabek zedún niki stakeholder ókkol, state member ókkol ICJ r asé, ICJ ttún fáisala goijjé dé iínore hás goríyore mana foré. Osódi manaibol, mananor mare Bormar hókumotor zodi nakamiyab óite gile state member híin beggíline UN Security Council or mare fáisala híanor uore ekcon loibolla bóliyore pressure di fare. Baade Gembiyaye mamela híin ki ki óiye dé hoódde óite gile Genocide Convention ore Bormar hókumote báinge. Yíanolla bóliyore Genocide Convention híba mutabek ze niki sáza diya foré, ibáre hás gorí muúmikká za zouk, ar Bormar hókumotor torfóttun genocide goijjé dé híanor zimma diya, dá zimma luwa yíanore saá foribó, ar zin tará niki genocide goríbolla uksaiyé zimmadar ókkol asé, ítarare honókkada zagar kanunor mare sáza diya foribó, yáto decór bútore ók, yáto bidecót ók. Baade Ruáingga ókkolore ziín niki duk faiyé, nuksan óiye, iín beggílin Bormar hókumotottún gunári diya foribó. Baade Ruáingga ókkol ziín niki Bangladecór mare besára óigiyoi goi, itaráre security di ar furafur hefazot goríyore wapes fargara foribó, ar Bormattún duniya thíyar muúntu wada gorá foribó de honóggua zatire, honóggua koumore, honóggua maincóre Bormar bútore táki, Bormar bútore genocide or zulum ókkol nogoríbo de hían duniya thíyar muúntu kuçor mare wada diya foribó buli hoiyóre, hás gorí Gambiyar torfóttun dorhás goijjé de híanore Bormar hókumote lagatar inkar gorí aiccé, ar baró military torfóttun mozbut gorí inkar goríbolla 21 tarikóttu lóti 28 tarik foijjonto héndilla entezamiyot ókkol gorédde yíanore hás gorí dahá zar. Ar héndilla oinno action ókkol Bormar kélaf ki ki lodde óite gile UN Security Council or torfóttun héndilla ekkada 2017 baade statement niyalail, baade UN General Assembly r torfóttun hás goríyore Bormar bútore hás gorí ziín zulum ór iínore rukíbolla ar Ruáingga ókkolore wapes fargaraibólla ar zibá niki anatingo zihín iínore pablik or átot mare gosái dibolla iínor babute hoiyé. Ar ICJ kuçor mariyó Ruáingga ókkolor kes soler, Argentina kuçor mariyó international jurisdiction babute hás goríyore bisar ekkada soledde yíanore dur international community ttu daháiye. Ar ziín niki military ókkol asé, unsol tokkar zimmadari hítarare kessú dec ókkolor torfóttun sanction ókkol maijjé de yíanore yó hás gorí dahá zar. Endilla duniya thíyar torfóttun goilleyó Ruáingga ókkolor hefazoti entezam mozbut gorá foribó de gile Ruáingga ókkolottún mozbut ówa foribó, nizor maa boinaindóre, nizor bái boinaindóre nizottún hefazot gorónan beca beci zoruri de yíanore dahá zar. Onorá báiyainde ICJ kuçor mamelar babute hár mikkáttun buzí faijjó buli acá gorír. Video lamba ói zargói, añí onoráttun eddúr mare bidai sai. Añí onorár bái Abdul Hái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.